Zdravo svima, danas ćemo vam pokazati kako da proverite da li vaš računar podržava neku igricu, znači u pitanju je bilo koja igrica, znači imate onako, izaberete igricu, idete, nađete gde su liste specifikacije, izaberete specifikacije i to je to i posle samo pogledate procenat, to jest na tabeli vidite da li možete, na kojim podešavanjima i kako da igrate. Tako da idemo. Link sajta ću ostaviti u deskripciji, znači to je ovaj ovde. Dakle, dalje idemo, tražimo željenu igricu, evo ajde neka bude Far Cry 4. Uzet ćemo njega za primer. Gdje? Evo ga, Far Cry 4. I znači dođete ovdje gdje je vaša igrica i tu imate da vam piše minimum, preporučljivo koliko je negdje srednji kvalitet koji vam je potreban, znači tu vam piše, ali nas to ne zanima toliko, nas više zanima ovo dole, znači vidite da vam piše can I run, znači tu, i tu izaberete, znači da li igrate preko laptopa, da ne, i onda ako da, ako ne, onda ništa. I onda kliknete na procesor, izaberete procesor koji vam je, u ovom slučaju Intelov, select Core i7 4 grafička je, nađemo grafičku R200, trenutak, znači tako izaberete grafičku, idemo ovdje 200 R7 Sapphire, idemo proxy za dalje, da sačekamo malo da nam otvori i onda izberete koliko GB RAM ovdje imate, ja uzet ćemo da bude 6 i ja onda na check specs i sačekamo i vidite ovdje nam pokazuje da, ne i kako i onda ugasite i evo ovdje vam vidi, mislim vi možete vidjeti da li, kako, šta, koliko. Znači za preporučljivo, znači procesor je bio dobar, evo vidite tu 117% za procesor na preporučljivim podešavanjima, ovdje RAM 75%, to je grafička, evo 26%, znači može da se igra, ali na dosta niskim podešavanjima. Znači može da se igra, ali na dosta niskim podešavanjima. I eto, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Bacite like, share, subscribe. I to bi bilo to. Ćao!